nguak lahur koneng gedeng nyopat batuk paling kita anggap berarti jam 8 pada jalan jauh kak saya dan batuk sugan calager yang sinanan di itu dan cicitim bawahannya eta tilu siki nu gede tah kan nenek ada poek rumput ini kah betul kata kita heeh oh deui mah di dieu ayo dah ya itu titi mah tuaran hah tuaran hah oh kata kalau di sini ya kan tuh saya jam 6 benar nah itu sampai gitu tuh kalau itu alhamdulillah ya Allah nih lagi diambil nih coba ambil ambil ya bismillahirrahmanirrahim. Ini mudah-mudahan aja obat Segala macam penyakit. amin ya Allah rabbal alamin Sekarang 3 jam ini dari jam 5:30 lah tadi udah lewat pisau om pisaunya malah om bisa lihat yang gini oh di atas eta aya cutter tukang kita nih guys nih alhamdulillah dapat 1 nih coba yang lain wah ini mah kurang ini nih ini bukan berarti ini rekayasa ini asli nih yang tadi yang pertama penuh nih yang ini segini nih berarti yang tadi yang pertama tuh bagus tuh yang ketiga mudah-mudahan wah penuh juga katanya nih penuh alhamdulillah ini nih hasilnya nih tuak nih tuak bambu kuning guys nih asli nih bukan rekayasa nih udah dua tadi hiji 2 tadi alhamdulillah rabbil alamin asli ya kuningnya nih alhamdulillah kuningnya nih ini buku kuning nih atas yuk alhamdulillah rabbil alamin